Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyas kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, marhay na hapon, please go ahead. Dahil nalawos si Kagawad Tor Ayo, Chairman Committee on Infrastructure sa Sangguniang Bayan Kanlibon na makapasyar dyan sa DPWH Region Kotana. Pig-schedule na niya ang pag-follow up kay RD Eduarte. May kinaraman sa request ka-resolution kan Sangguniang Bayan na kung po pwede tawan priority ang pagsugpon sa pagi ni Natulay sa duwang magkasiblag na barangay Makabugos asin Tambo sa Libon kung sain dahil ibang alternatibo para makaibong sa Tinampo asin sa sentro kan Libon kundi ang magburubangka sa mahiwas na salog delikadohon maray sa mga estudyante nagsasaraod asin mga nagtatrabaho na lalo na kung iguanin mga pagbabaha. Ang problema, dahil nalaw si Kagawad Tor Ayo sa DPWH region, nasupog man siya dahilan sa dahil niya ipiglawasan sa iyang plano, dahilan sa iabo-abo siya, masupog man na makipaghabangan sa regional director, susog sa nasabing konsyal, ma-schedule na lang siya pag okay na, mapasherman giraray siya dyan sa DPWH Regional Office number 5. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Diretso kita kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Ans Galero. Ans, go ahead. Ako sana mga Noche Buena items pati naman mga Christmas decors na pigpapabakal sa mga establishmento de negosyo at mahigot ngunya na pigbabantayan kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol kundi pati naan mga paputok. Inian sinabi ni DTI Bicol Senior Trade and Industry Development Specialist Ralph Charles Ku sa paglansar kan Oplan Iwas Paputok 2023 ngunya na pagkahapon. Sa iyang pahayag, ipinaliwanag ni Ku na enot na sindang nagkaiguan ni orientation sa mga dealers o kaya sellers kan mga firecrackers o paputok sa manlain-lain na parte kan Kabikolan kung saan mantinidong ipinagbabawal ang nagkapirang mga paputok na enot naman ipinagbawal kan mga nakalihis sa taon lalo na ining mga delikado siring na sana kan plapla asin na iba pa. Sigun kay Ku, importanteng magsunod man girarayan mga konsumidores sa siring na bagay dahil sa kaligtasan kan publiko ang sa girarayan ng pag-iisip sa pagsabat kan Kapaskuhan asin man kan bagong taon. Siguruhon man daw na igwanin PS Mark na mga babakalon na mga paputok kan mga consumer dahil sa ini minapatunay na nag-agi ini sa masusi na pag-aadalo inspeksyon. Sa ngunyan, nagpahayag ang DTI Bicol nin kahandaan asin suporta sa Oplan Iwas Paputok kan Bureau of Fire Protection o BFP Bicol katawang iba-iba pang ahensya para sa ligtas na Kapaskuhan asin man bagong taon. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, saro ng lay
ang Public-Private Partnership Code of the Philippines as in an Internet Transactions Act of 2023 matapos pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasuhapon. Maski nasa isolation dahil sa pagpositibo sa COVID-19, padagos man giraray ang pagtrabaho kan presidente. Nakatalaan ko taan ng gibuhon ang ceremonial signing kanasabing lay sa Malacanang kasuhapon pero pinagkansilar ini dahil sa pagpositibo kan presidente sa COVID-19. Dahilan digdi pinirmahan na sa nakang presidente ang mga ini mantang nasa isolation sa iyang residensya. Sigun kay Presidente Marcos, ang pagpirma bilang bagong ley sa PPP Code as in Internet Transactions Act patunay kan kamauotan kan administrasyon na pakaskason ang pag-uswag kan Pilipinas sa tabang kan digital economy. Sa irarom kan PPP Code, papakusugon an ninmarhay ang kolaborasyon sa pag-ultanan kan public as in private sector para masimbagan ang mga kakulangan sa infrastructure system as in maibusol ang mga importanteng inisyatiba as in mahalagang proyekto para sa namamanuaan. Sa Internet Transactions Act naman, matatauanin pagkakataon as in mga mekanismo ang publiko para sa digital economy. Tampok sa bagong ley ang pagtaon ng proteksyon sa mga konsumidores asin mga negosyantes asin mapakarhay ang paggamit ng e-commerce para sa pag-uswag. Bibilugon man ang E-Commerce Bureau sa irarom kan Department of Trade and Industry na mamamahala sa implementasyon kan ley. Mientras tanto, apat ng persons of interest ang pig-uugid ngunyan kan Philippine National Police na responsable sa nangyaring pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City kanakaaging Domingong aga na ikinagadan kan apat na sibilyan. Sa press briefing, sinabi ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na ang nadagdag na dua ang nagserbi na mga lookout. Sigun kay Fardo, ang primerong duwang POIs may mga criminal records as in posibleng may kinaaraman sa mga local terrorist groups sa Mindanao. Nagkondukta na nin backtracking sa mga CCTV and PNP tanganing mahiling ang mga tao as in pangyayari sa luwas kang gymnasium bago as in matapos ang pagsabog. Maski inako na kan Islamic State of Iraq and Syria o ISIS asin Dawla Islamia Multi Group ang pagsabog, sinabi man kan Puwersas Armadas kan Pilipinas na pigbiberikar pa manindaan report. Enot nang sinabi ni AFP Chief General Romeo Bronner na posibleng pagbalos ang motibo kan pagkapasabog dahil sa sunod-sunod na pag-atake kan militar kontra sa Dawla Islamia Philippines, Abu Sayyaf asin Maute kan nakaaging mga aldaw. Mantang sa Facebook page kang universidad, nag-alay ning pakidumamay ang manahamiento kan MSU system sa pangyanot ni President Basari Mapupuno sa familia kan mga nagadan na sinda Junray Borbante, Janine Arenas, Evangelina Arumin, asin Riza Daniel. Daing danyos na nairehistro sa mga panginot na linya ng tren asin ireperto base naman sa ginibong visual inspections matapos magtama ang magnitude 5.9 na linog sa Occidental Mindoro asin iba pang parte kan Luzon kasabay ang Metro Manila. Apisar pakan para mientras na pagpundo sa mga operasyon kang Metro Rail Transit Line 3, MRT Light Rail Transit Lines 1, 2 o LRT1 asin LR2 asin Philippine National Railways o PNR. Padagos man ang safety inspection sa mga pasilidad sa mga linya kan tren tanganing masiguro ang kaligtasan kan gabos na empleados lalo na kan mga pasaheros. Balik naman ang operasyon bandang alas 5 nin hapon sa mga nasabing linya kan tren. Tulos man na nagkondukta ang engineering as in operations teams kan Manila International Airport Authority nin-inspeksyon sa Ninoy Aquino International Airport, airside as in terminal facilities matapos ang paglinog. Daiman ni piglalao man na anuman na significant effect sa flight operations. Daing danyos na dinara sa mga edificios kan House of Representatives ang magnitude 5.7 na linog na tuminama sa Kagwait, Surigao del Sur kan Martes na aga.
Ini ang sinabi ni House of Representative Secretary General Reginald Velasco. Base sa inisyal na pag-uugid kan sa indang Engineering as in Physical Facilities Department, naligtas as in marhay ang integridad kan istruktura kan sa indang mga pasilidad as in infrastruktura. Tulos man na ipinag-orden ang evacuation para masiguro ang kaligtasan kan sa indang mga empleados, bisita as in mga miyembros kan kamara. Sa iba pang bareta, day nakaipuhan kan Pilipinas na mag-importar nin dakol na asukar sa masunod na taon en kaso naging paborable ang sitwasyon kan panahon. Ini ang naging kasimbagan ni Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. sa pinagibong deliberasyon kan Committee on Appointments sa iyang appointment kan haputon ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta kung maimportan ang nasyon nin 500,000 metrikong tonelada ning asukar sa taon 2024. Paliwanag pa kan sekretaryo na dakol na ana pinag-importar na asukal kaya dakol ang stocks ngunyan sa merkado. Posible man na limitaran sana sa 200 metriko tonelada kaya 200,000 metriko tonelada ana ang katon na asukar sa masunod na taon in kaso da idistroson ang nasyon ning anuman na kalabidad base sa assessment kan DAS and SRA. Inabisuhan naman kan mga legislador si DA Chief Laurel na i-audit ang mga sugar mills na bako epesyente dahil poon sa 27 sugar mill sa nasyon, solamenteng 5 sana ang nag-ooperate. Ini para mapugulan naman ang pag-importar ng asukar kan nasyon. Ultimong bareta sa lado lokal, nasa linya si Kumpadreng Jomar. Pading Jomar, maray na hapon, please go ahead. Salamat pa rin Pio, tatawan ng pagkakataon kan lokal na gobyerno kan tabako ang mga paratyenda ng prutas, mga bakery o paratyenda ng tinapay at iba pang negosyante na maragdagan ang sa indang benta ngunya na maabot na Pasko. Sa ginibong pag-urolay kasubagos kan komitiba kan market committee kan sa kuning pangusod kan tabako kung sa naging bisita si Market Administrator Alwin Nunez asin ang ibang mga paratyenda nin prutas at iba pa na pagkaurolayan na digdi sa Luna Street sa likudan kan City Mall ibubugtat sa kadukot kaini ang tiendahan kan mga paratyenda nin tinapay na tatawan nin pagkakataon na makapagkad nin lamesa sa petsa 24 asin 25 kan Disyembre asin petsa 31 hanggang petsa 1 kan Enero sa masunod na taon. Ini tangani na mapapasil ang benta sa tinda kay ning mga nagruluwas asin day na kinakaipuan pang tuyuhan ng sa inyong mga bakery kundi digi na mismo sa merkado publiko tatawan kini ning pagkakataon na makatyenda sa atubangan ninda diyan man ipopwesto ang mga para prutas na tutugutan man ang iba sa mga ini na makaluwas sali sa pwesto ninda sa lawkan merkado publiko tangani na maging open o accessible sa publiko. Pigadalamin maray ka na market administrator asing kan komitiba ka na market katsakuli ang panglusod ka tabako ang mga pasistema asin sukol ka ni espasyo na ito sa inda tangani na maging areglado man asin bakong baralanggado ang mga ini. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Sa pangarang kambilog na puwersa, salamat kan sa inyong pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. From the